Inoe nyoe geuboh. Peuet. Peuet. Lôn peugah laju langsung-langsung. Aneuk lôn dua. Aneuk dua. Cucoe ka lagèe aneuk cit. Ya. Mak éh ho? Mak éh deh bak gampông yah muda. Panton. Oh, nyan aneuk nyan hana lé yah hai. Ayah hai na, ayah kata dari ubit kon hana lé sayan mak. Ka pisah ngon mak ngon yah hai. Pisah ngon mak hai, jadi meukawen laén mak hai. Oh, meukawen laén. Cucoe nyoe aneuk saboh tinggai bak droeneuh. Nyoe nyang cucoe phon nyang tinggai nyang lôn. Nyoe lagèe nyoe kondisi rumoh. Nyoe lhôh lah kondisi rumoh. Ya, nyoe watèe ujeuen kiban kondisi. Watèe ujeuen ka lôn duek. Lôn duek. Hana bui jih, hana habéh jih tu nyang peureukeun. Tamong iyo dalam ah. Tamong. Tamong. Ada tu muka tu i. Ya. Memang ke bang jalan kan, sembahyang pat. Lôn sembahyang yo teuka thoi na bak teumpat. Tepat ni, tepat, tepat. Nyang na watèe na dua. Nah. Nya na aneuk miet tu beutôi nyang ujeuen. Iduek saboh sagoe keunoe. Nah. Putra keureuja sidroe-droe peue keureuja? Lôn. Hana. Hai lôn keureuja lé. Hana. Jadi nyan ma peue kheun nyan sidroe-droe pajoh makanan pat, pane? Nyang keu aneuk nyang ubit nyan bi. Oh, aneuk nyang nyan. Pai ambil keureuja, peue keureuja? Ai keureuja bangunan. Oh, keureuja bangunan. Ya. Jadi keubutuhan sidroe-droe dari aneuk nyoe. Ya. Droen hana keureuja lé. Hana lôn keureuja lé, hai lôn jak. Nyoe droeneuh éh nyoe, nyang jih nyang geuboh jih tho éh. Nyang keu sinyak nyang tulot nyan, nyang bi raseuki keu lôn. Oh, na. Salop dan abi dalam ribang. Nyan teupo kudong. Kudong aneuk muda, nyang kudong, nyang éh nyan. Oh, nyoe teumpat éh aneuk muda. Nyoe teumpat éh aneuk agam nyang. Agam tulot. Hai minta raseuki, tabloe breuh, hana ngon peugah nyan. Na, na. Ya. Oh, bak nyoe nyang hana tabeuet, hana tabi. Bak meunasah. Sabab nyang bantu-bantu nyoe ureueng-ureueng beuet. Ya. Ya, ureueng majlis taklim kan. Ya. Ho péng peugöt rumoh geutanyoe. Ya, jadi nyang ureueng-ureueng hana beuet, ka hana tabi rumoh. Ya. Jak beuet lé, Abi. Beuet. Hai barokon, ideh tumpôk teungoh tinggai lôn dok. Ngon tumpôk teungoh. Ya, dua merantau rukok. Ya. Kalau ya, padum thon ka lôn keunoe? Ban mantong baru karab 2 thon. Uroe raya pasang tadi. Biasa ureueng merantau lé geupuwoe péng. Ya, tiga. Kalau teumui kota gitu, kota dolar gitu. Ureueng carông minta raseuki pih. Ilôn hana carông minta raseuki. Ya. Gét nyang peurtama, lôn harab sangat bak droeneuh, keuluwarga mandum. Nyoe laporan droen talapor bak Ayah Sop Jeunieb. Bri Ayah Sop Jeunieb. Ha, ada ureueng.